Yeah, but you need to go click on the link. On the phone. Felicity, you need to click on the link. Yeah. Who is it? Can you mute everybody, please? Except Yes, certainly. for a minute. Yes, but you've got to. Right, okay. Croeso i chi gyd, a mae'n braf iawn eich gweld chi y bore yma eto. A mae'n braf cael croesawu cwmni o Borth Cawl ato ni. Mae'n edrych yn debyg bod un neu ddau ohonyn nhw'n cael trafferth. Mae rhywun yn trio cael gafel yn luned ar y funud, dwi'n meddwl, i drio dod mewn i'r cwmni. Ond beth bynnag, croeso i chi gyd. Mae'n braf iawn cael gweld yn gilydd fel hyn ar fore Sul. I ni'n cofio fel arfer at yn cyd-aelodau i gyd yn ei gwahanol amgylchiadau bore yma, ac i ni'n sylweddoli fod amryw ohonyn nhw ddim yn gallu ymuno gyda ni trwy gyfrwng Zoom. Cael gyfeirio at un yn benodol, mae Dennis erbyn hyn yn cael pob gofal yn y bwthyn. Ac i ni'n cofio ato fe a Wendy yn fawr iawn ac yn dymuno pob bendith iddyn nhw dau. Gai ddiolch eto i Felicity a Richard am y trefniadau ac am ofalu y bydd yr Oedfa ar YouTube yn nes ymlaen y prynhawn yma. Nawr, i ni wedi manteisio ar danysgrifiad Felicity a Richard y siliau yma, ac i ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn. Os ych chi moyn mwy na hanner awr o amser, yna mae rhaid chi dalu am Zoom, ac i ni wedi manteisio ar eu tanysgrifiad nhw. Ond i ni yn teimlo nawr fod angen i ni gael tanysgrifiad yn hunain fel eglwys, ac o ddechrau Tachwedd ymlaen, dyna fydd yn digwydd. Mae'n hyfrydwch dweud fod na deulu sy'n yn garedig iawn yn talu am yn tanysgrifiad ni fel eglwys i Zoom am y flwyddyn nesaf yma. Ac i ni'n dra diolchgar iddyn nhw am yr haelioni a'r caredigrwydd yna. Mae Oedfa S4C yn ail gychwyn heddiw wrth gwrs am 11. Tybed a fyddai'n well i ni hepgor y sgwrs heblaw wrth gwrs bod chi wedi gallu recordio yr Oedfa hynny. Y Sul nesaf, y parchedig Dylan Rhys Llandudno fydd yn harwen ni, ac i ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at i groesawu fe ato ni am y tro cyntaf. A nawr, gai gyflwyno'r awennau i Robin, gan ddiolch iddo fe am ei arweiniad i ni bore yma. Diolch yn fawr iawn. Na i neud yn hunan, iawn. Chi'n clywed fi nawr? Ydyn. Chi'n clywed fi? Ydyn. Wana fe, ffain. Oce. Wel, bore da i chi gyd. Mae'n hyfryd eich gweld chi. A diolch yn fawr iawn i Hywel am y cyflwyniad ar y dechrau, a diolch yn arbennig i Felicity a Richard am yr ochr dechnolegol. Nawr, wedi dweud hynny, ni wedi dod ar draws un problem bach, a well i fi egluro hyn i chi ar y dechrau, gyda'r emynau, am ryw reswm, diw'n nghyfrifiadur i ddim yn caniatáu i fi roi'r emynau ar PowerPoint. A dwi'n mynd deall pam, felly ni'n trio wneud nhw yn annibynnol, ond fel dwi'n deall, wy'n clywed nhw'n iawn o fan hyn, ac nhw'n chwarae'n iawn yn nghyfrifiadur i, ond Richard a Felicity yn dweud, dyw'r sain falle ddim fel dyle fe fod. Ond y ddwy emyn sydd gyda ni, os ych chi eisiau cael gafel yn gopi caneuon ffydd, yw 222 a 228. Tir datom ni o greu'r pob goleuni a dad dy gariad yn glir ddisgleiria, os ych chi moyn dilyn. Fe fydd y darlleniadau ar y sgrin, i chi gael dilyn nhw, a dwi'n darllen nhw o cyfieithiad bible.net. Nawr te, felly fi'n gwneud share screen fan hyn, ynddo fe, i ni gael gosod hwn i fyny.
share. From beginning, slideshow. Wel, gadewch i ni ymdawelu am ychydig funudau ar ddechrau ein Hydref. Dewch i'r dyfroedd bob un yma'i syched arno. Dewch er eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llafurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, clewch a byddwch fyw. Dewch i ni weddio. I ni'n dod yn agos at y tith addoli di o arglwydd yn Duw, ac yn yffrymu ein mawl, a'n diolch a'n gwerthfawrogiad, a'n gweddiau, dros o'n ni'n hunan a dros eraill sydd mewn angen. I ni'n cyflwyno'n bywydau i ti yn dy wasanaeth. Bendithiau'n cymdeithas ni gyda'n gilydd unwaith eto'r bore yma. A bydded i'r fendith a dderbynion fod yn rodd y gallwn ni ei rannu wedi'n ymadael, ac wrth i ni ymwneud â'n gilydd yn ystod y gweddill o'r dydd heddiw, ac ymlaen i'r wythnos newydd sydd yn agor o'n blaenau. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. A gawn ni ddweud gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd bod ni wedi'n miwto fyna i ddweudau a gewch chi ddweudau hefyd yn eich cartrefi. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, hwnele'r dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddion, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rhaid os newch chi aros gyda munud i fi gael newid hwn. Unwaith eto, share screen. Rhoi'r emyn lan. Gan obeithio byddwch chi'n gallu clywed.
Wel, dyna ni, dyna emyn mawr Rhys Nicholas, wrth gwrs, teir datom ni o greo'r pob goleuni. Swch am munud nawr. Ych chi'n gallu gweld o? Sori, mae... na, chi'n cael gwared o hwnna. Mae rhaid... Mae rhaid chi fod yn amyneddgar, mae ni. Ni'n nôl o hwnna, te. Reit, oce. Rannu hwn. Slideshow from current slide. Reit. Chi'n gweld y darlleniad? Y darlleniad ar y sgrin? Chi yn gallu gweld e? Good. Felly mae yna ddau ddarlleniad. Y cyntaf Hen Testament. Stori, neu ran o stori pobl Israel yn profi darpariaeth Duw yn yr anialwch, yn derbyn y manna yn yr anialwch. Yna aeth pobl Israel ymlaen o Elim a chyrraedd anialwch Sin, sydd rhwng Elim a Sinai, ar y 15fed diwrnod o'r ail fis ers iddyn nhw adael gwlad yr Aifft. Pan oedden nhw yn yr anialwch, dyma nhw i gyd yn dechrau ymosod ar Moses ac Aaron unwaith eto. Byddai'n well petai'r arglwydd wedi gadael i ni farw yn yr Aifft. O leia roedd gynnon ni ddigon o gig a bwyd i'w fwyta yno. Ond rwy ti wedi dod â ni gyd allan i'r anialwch yma i lwgu farwolaeth. Yna dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses, dwi'n mynd i wneud i fara fisgyn o'r awyr fel glaw arnoch chi. Bydd rhaid i'r bobl fynd allan i gasglu ar hyn sydd ei angen arnyn nhw bob dydd. Bydda i'n ei profi nhw i weld os gwnawn nhw wrando ar beth dwi'n ei ddweud a'i peidio. Ar y 6fed diwrnod pob wythnos, maen nhw i fod i gasglu dwywaith cyment ac roedden nhw wedi gasglu bob diwrnod arall. Dyna'r darlleniad o Exodus yn yr Hen Testament. Wedyn darlleniad o'r Testament Newydd yn dod y bore yma o Efengyl Luc. Stori gyfarwydd iawn nhw'n siŵr i ni gyd. Pan ddath yr apostolion yn ôl, dyma nhw'n dweud wrth Iesu beth roedden nhw wedi wneud. Yna aeth Iesu â nhw i ffwrdd ar eu pennau hunan i dref o enw Bethsaida. Ond clywodd y tyrfaoedd ble roedd wedi mynd a'i ddilyn yno. Dyma Iesu'n ei croesawu ac yn siarad yn nhw am Dduw yn teyrnasu. A'i achau y rai hynny ohonyn nhw oedd yn sâl. Yn hwyr yn y pnawn, dyma'r 12 disgybl yn dod ato a dweud wrtho, anfon y dyrfa i ffwrdd, iddyn nhw fynd i'r pentrefi sydd o gwmpas i gael llety a bwyd. Mae'r lle yma yn anial. Ond dwedodd Iesu, rowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Dim ond 5 torth fach a 2 bysgodyn sydd gynnon ni, medden nhw. Wyt ti'n disgwyl i ni fynd i brynu bwyd i'r bobl yma i gyd? Roedd tua 5,000 o ddynion yno. Dyma Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, gwnewch iddyn nhw eistedd mewn grwpiau o tua 100. A dyma'r disgyblion yn gwneud hynny, ac eisteddodd pawb. Wedyn, dyma Iesu'n cymryd y 5 torth a 2 bysgodyn, ac offrymu gweddi o ddiolch i Dduw. Torodd y bara, a'i roi i'w ddisgyblion i'w rannu i'r bobl. Cafodd pawb ddigon i'w fwyta, a dyma nhw'n casglu 12 llon basged o dymeidiau oedd dros ben. Wel, dyna ni, dyna'r 2 ddarlleniad y bore yma. Nawr, fel y gwyddoch chi, mae'n siŵr mae'r bachgen yma wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar, ac nid am ei sgiliau pêl-drod chwaith. Marcus Rashford, wrth gwrs, yw ei enw fe, a fe sydd wedi bod yn arwain yr ymgyrch i sicrhau fod plant sydd o dan anfantais yn cael eu bwydo yn ystod y gwyliau ysgol. Plant yn Lloegr hynny yw, achos mae Llywodraethau Cymru a'r Alban, wrth gwrs, wedi addo prydiau am ddim i'w plant ysgol nhw dros y gwyliau. Nawr, ni'n gwybod nos Fercher diwetha mewn pleidles fe ddwedodd Llywodraeth Prydain na i'r cynllun. Ac mae wedi corddi pobl yn dweud mae wedi enni'n dicter mawr ymhlith y cyhoedd.
Mae aelodau seneddol o bob plaid, athrawon, undebau athrawon, cynghorwyr, elusennau, mudiadau sy'n gweithio gyda plant. O'n i'n gweld y bore yma yn y papur bod coleg y paediatricians hefyd wedi condemnio'r penderfyniad. Condemnio'r Llywodraeth am ei penderfyniad. A mae yna gynghorau lleol wedi addo step o fewn, os na fydd y Llywodraeth yn gwneud. Mae bwytau, mae elusennau, mae busnesau wedi dweud fydden nhw'n barod i gyfrannu bwyd am ddim dros y gwyliau. Fe ddwedodd un cynghorydd yn ddiflewyn ar dafod, mae'r Llywodraeth fel petai wedi colli i gwmpawd moesol, moral compass. Nawr, o'n gwybod mae yna ddigon o athrawon a chyn athrawon sy'n gwrando arna i heddi, i chi'n gwybod mae nid dadl wleidyddol yw hon. Yn sicr dylse ddim fod yn ddadl wleidyddol, a mae Marcus Rashford ei hunan wedi gwneud y pwynt yna fwy nag unwaith. Mae clodi plant a newyn a diffyg maith, hyd yn oed yn gwlad gyfoethog ni yn rhywbeth na ellir ei wadu, ac mae'n cael effaith ar addysg plentyn. Mae arolygon ac astudiaethau wedi dangos bod rhoi pryd o fwyd meithlon mewn ysgol yn cynyddu presenoldeb plant yn yr ysgol, mae'n cynyddu gallu plentyn i dderbyn addysg, a hefyd mae'n gwella cyreiddiadau plant. Fe weles i un arolwg oedd yn dweud gymaint a dau lefel neu GCSE ychwanegol trwy gael bwyd meithlon. Ac un o'r resymau pam fod Marcus Rashford wedi gafel yn dychymyg pobl, wrth gwrs, yw oherwydd ei fod yn siarad o brofiad personol. Os ych chi wedi clywed yn siarad, mae'n sôn am ei fagwraeth mewn clodi mawr i fam yn ymdrechu, yn aberthu, i godi fe a'i ddau frawd, a mae'n gwybod faint o wahaniaeth roedd cael prydiau bwyd am ddim wedi gwneud iddyn nhw yn bersonol. Nawr, yn eironig, mae'r ddadl hon yn cymryd lle o fewn ychydig ddyrnodau i hyn. World Food Day, diwrnod bwyd byd. Ar Hydref yr 15 yn 1945, fe ffurfiwyd sefydliad bwyd ac amaeth y Cenhedloedd Unedig, jyst ar ddiwedd y rhyfel. A mae diwrnod bwyd y byd wedi cael ei gadw a'i ddathlu ar y diwrnod hwnnw ers hynny, a lenni wrth gwrs mae'n 75 mlynedd ers sefydlu y sefydliad amaeth a bwyd. Nawr, yr egwyddor sylfaenol i'r diwrnod o'r dechrau yw nid braint i'r ychydig yn unig yw bwyd, ond mae'n hawl sylfaenol i bawb. A nod diwrnod bwyd y byd yw ryddhau dynoliaeth o newyn a diffyg maith trwy sicrhau system fwyd byd-eang ac all bawb elwa ohoni. Hawl i bawb, nid braint i'r ychydig yn unig. Ond nid felly mae'n ac e. Mae wedi cael ei ddweud hyd at syrffed, ond mae angen ei ddweud eto. Mae'r ddeiar yn cynhyrchu mwy na digon o fwyd i fwydo bob person sy'n byw arni. Pam felly bod bron i 700 miliwn tua 1 ym mhob 9 o boblogaidd y blaned yn dioddau o newyn argyfyngus, critical hunger. Dylai'r ffaith hynny ynddo hun fod yn ddigon i'n sobri ni. Ond ar ben hynny, mae 1.3 biliwn arall yn dioddau o ddiffyg maith, malnutrition, sy'n crebachu tyfiant mewn plant a phobl ifanc ac yn aml yn lladd. Os cynhwyswn ni wedyn y rai sy'n methu fforddio bwyta'n iach, fel y teuluoedd sy'n cael prydiau ysgol am ddim, i ni'n sôn am gyfanswm o 2 biliwn o bobl yn y byd. Hynny yw 1 ym mhob 2.5 o boblogaeth y byd yn cael ei effeithio gan ddiffyg bwyd. Mae'n echrydus i fi, ac wrth gwrs ni'n gwybod nawr mae ar ben y problemau sy'n cael ei achosi gan newid hinsawdd, gan gwrthdaro a ryfel, mae gyda ni broblem Covid hefyd, a mae'r Cenhedloedd Unedig yn becso'n ofnadw bod yna filiynau yn ychwanegol yn mynd i ddioddau ansicrwydd bwyd oherwydd o ganlyniad uniongyrchol i Covid. Nawr, yn ystod y misoedd diwethaf, fe gawson ni, mae'n siŵr gyfle i ystyried beth sy'n bwysig ac yn annwyl i ni.
A gawson ni gyfle hefyd i feddwl beth sydd i wirioneddol angen arno ni i fyw. A falle bod ni wedi dod i werthfawrogi a mwynhau bwyd. Y peth yma ni'n tueddu i'w gymryd yn ganiatawol bod cymaint yn gorfod mynd hebddo. Chi'n cofio Iesu yn disgrifio ei hunan fel bara'r bywyd. Ac ni'n gallu deall pam oedd e'n dweud hynny a defnyddio'r geiriau yna, achos mae bara, mae bwyd yn un o hanfodion bywyd, ac mae'n sylfaenol i bob cymuned a diwylliant dynol. Bwyd yw ein tir cyffredin ni fel byd, medde rhywun. Mae'n brofiad byd-eang i bawb. Ac eto mae sicrhau'r peth hanfodol a sylfaenol yma yn frwydr enbyd i gymaint o bobl yn ein byd heddiw. Wy'n hoffi thema diwrnod bwyd y byd eleni. Mae diogelwch bwyd, food safety, everyone's business. Mae diogelwch bwyd yn fusnes i bawb. Busnes i bawb, i ni gyd. Ddim yn rhywbeth gall neb esgusodi ei hun ohono fe. Chi'n cofio'r stori ddarllenes i stori, gyfarwydd y bwydo'r dyrfa porthu'r 5,000 fel ni'n galw fe, ynddo fe. Chi'n bod, Iesu'n ymateb i angen, ynddo fe. Iesu'n ymateb i angen. A mae Marc, o'n i'n darllen fersiwn Luc, a mae Marc falle yn gwneud y pwynt yna yn fwyaf clir o'r 4 Efengyl. Rwy'n teimlo dros y bobl hyn, medde Iesu. Maen nhw wedi bod yma ers 3 diwrnod heb gael dim i'w fwyta. Os fan fona i nhw adre yn llwgu, bydden nhw'n llewygu ar y ffordd. Dyna fel mae Bible.net yn dweud y peth. Ond nhw'n licio Beibl Cymraeg newydd hefyd, rwy'n tosturio wrth y dyrfa. Ni fyna fe'i hanfon ymaith ar ei cythlwng rhag iddynt lewygu ar y ffordd. Ar ei cythlwng, na chi eiriau cryf yn dyfe, llwgu, geiriau sy'n disgrifio angen mawr am fwyd. Mae Iesu'n teimlo drostynt ac ymateb i'r angen mawr yma ac yn gwneud rhywbeth. Un o'r pethau dwi yn colli fwyaf oherwydd y cyfnod yma yw cael mynd lawr i'r ganolfan bywyd lawr y Pen-y-Bont. Nid i'r gym yn gymaint bod fi wedi bod, i'r gym hefyd, ond mynd i'r pwllnofio. A dwi'n bod gwneud hynny ers blynyddoedd. Ac wedi dod i nabod pobl na fyddwn ni wedi dod i'w nabod fel arall. Beth sy'n ddiddorol pan chi'n mynd i nofio ar yr un amser yn y bore, chi'n cwrdd ar un bobl. A dwi wedi dod i nabod pobl fel wy'n dweud na fydden ni wedi nabod nhw fel arall. Pobl wahanol iawn i fi, pobl gyda syniadau gwahanol i mi. Ac yn cofio gael sgwrs, sawl blwyddyn yn ôl bellach, gyda un o'r dynion oedd yn dod yn reoledd. What do you do then, Robin? Lan y pryd o'n i'n gweithio i gymorth Cristnogol. I work for a charity called Christian Aid, an overseas charity, medde fi. So what do you do with them? Well, I go around, I talk to churches and organizations trying to raise money to help people in the poorest countries to get food, to get water, to improve healthcare, to get schooling, etc., etc. Why, medde'r boi Marthai? What's the point? Why should I give money and help to people I don't know? A dyna ddysgu gwers i fi, os oedd angen dysgu, ynddo fe. Dyw angen ddim yn registro ar radar pob un na di. Mae'n ymddangos nad oedd yn registro ar radar nifer fawr o aelodau seneddol yn y tŷ cyffredin os ferched diwetha. Mae rai jyst ddim yn gweld. Food poverty doesn't exist in the UK, medde un o'r aelodau seneddol breintiedig. Mae rai yn gweld, ond maen nhw'n anwybyddu. Mae rai yn gweld, ond yn chwilio am esgusodion. This would just increase dependency, medde aelod seneddol arall. This would just damage the economy further, medde un arall. Rai yn gweld, ond ddim yn teimlo, ddim yn tosturio. So what? Beth dy fe wneud â fi? Pam ddylswn ni fecso? Pam ddylswn ni wneud rhywbeth amdano fe? Wel, mae'r ateb i hynny wrth wraidd yn crefydd ni, wrth wraidd yn Cristnogaeth ni, yn diwe.
Mae'r Beibl yn dweud yn ddigon clir fod Duw yn un sydd â chonsern am y tlawd yr amddifad. Mae'n gofalu am yr anghennus ac yn porthu'r newynog, ac mae'n disgwyl i'w bobl i wneud hynny drosto. Mae darpariaeth gyfoethog Duw yn rhywbeth sydd i fod i gael ei rannu gyda phawb ac yn arbennig gyda'r rhai sydd mewn angen. Dewch nôl at stori porthu'r 5,000. Ath y disgyblion at Iesu i ddweud wrtho am anfon y dyrfa i ffwrdd yn dy fe chwilio am fwyd. A mae Iesu'n troi atyn nhw a mae'n dweud, wel, medde fe, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. I esgus nhw oedd, does dim digon gyda ni. Wel, go brin y gallwn ni ddweud hynny heddiw. Fel ni wedi dweud yn barod, mae'r blaned yn gynhyrchu mwy na digon o fwyd ar gyfer pawb. Ond dyma ffaith arall falle ni ystyried, ac un sobri ni. Mae 20% o'r bwyd sy'n cael ei gynhyrchu, naill ai'n cael ei golli neu wastraffu'n flynyddol, gyda'r rhan fwyaf o bellffordd yn digwydd yn y gwledydd cyfoethocaf. 20 mlynedd yn ôl i eleni, o'n i ar daith gyda Parch Cristnogol yn canolbarth America. A mynd i'r ddinas yma yn Honduras, San Pedro Sula yw enw'r ddinas, ac o'n i yna dros y Sul. Mae'n ddinas diddorol iawn, fel chi'n gweld mae'n adeiladau tal modern, mae'n ddinas oedd ar flaen y chwyldro dechnolegol yn y wlad, ac oedd tipyn o gyfoeth yna. Ond ar yr un pryd oedd yna broblemau aruthrol, broblemau gangiau stryd enfawr yno. Yn wir, tan rhyw 4 blynedd yn ôl, oedd gan Sula teitl amheus o fod the murder capital of the world oherwydd y nifer o lofruddiaethau oedd yn digwydd ar y stryd yno. Ond welson ni ddim o hynny, mae rhaid fi bod yn onest. Welson ni lot o glodi, ond oedd y brofiad ni yno ni'n digon pleserus. Ond beth bynnag o'n i yna dros y Sul. A dyma ni'n mynd i wasanaeth mewn capel Penticostal. Shed sink o lle bach iawn, ond oedd e'n llawn dop. Ac roedd hi'n oedfa fywiog iawn. Sbeineg oedd yr iaith, a finne'n deall dim. Ond roedd yn amlwg fod y pregethwr ar dan dros rhywbeth, oedd e'n angerddol dros rhywbeth, ac oedd e'n ei dweud i wrth i gynulleidfa nes bod nhw'n bwmso. Ac ar ddiwedd yr oedfa, dyma fi'n gofyn un o'r merched oedd yn teithio gyda fi, oedd yn gallu siarad rhywfaint o Sbeineg. What was that about, medde fi? Why was he seemed to be very angry about something, and he was really giving it to them. Oh, medde he, very interesting. I couldn't understand everything, but I got the gist of of his talk. He was talking about the drought, medde. O'n i'n gwybod o'na sychder wedi taro ardal wledig rhyw 20 milltir o'r brif ddinas, a pentrefi a phobl yna'n dioddau o ddiffyg bwyd. Ac oedd and he was telling them, he was berating them. There are people in Santa Barbara, oedd yr ardal arbennig. There are people in Santa Barbara who are starving, and we are here wasting food. Wel, chi'n modd, o'n i'n teimlo fel chwerthin a dweud y gwir, achos oedd dim lot o olwg gwastraffu bwyd ar y gynulleidfa i fi. Pobl llwm iawn i golwg oedden nhw. Ond eto i gyd chi'n gweld oedd y pregethwr yn amlwg yn teimlo, os oedd pobl yn ei wlad yn wynebu angen mawr, doedd pobl Iesu Grist o bawb ddim yn gallu esgusodi hunan o'i cyfrifoldeb i'w helpu. Pa faint mwy mae eisiau'n atgoffa ni, y gwledydd cyfoethoca, o angen mawr y byd? Pa faint mwy mae eisiau'n condemnio ni am ein ffordd o fyw gwastraffus? Pa faint mwy mae eisiau dweud wrtho ni gallwn ni wneud rhywbeth i newid y sefyllfa? Gwneud y defnydd gorau o'r adnoddau sydd ar gael. Does dim digon oedd ymateb y disgyblion yn dyfes, dim digon gyda ni. Wel, mae'n dibynnu beth yw digon, dyna ni'n gweld yn ni yn y stori. Mae'n ymddangos mai digon i lawer iawn ohonom heddiw yw chydig bach yn fwy na sydd gyda fi ar hyn o bryd. Ond mae Duw a Iesu'n gweld pethau'n wahanol. I ni wedi gweddio, ond ni, yn barod gweddi'r arglwydd. Iesu'n dysgu ddisgyblion i weddio
ac i ofyn am fara beunyddiol. Y bara sy'n ein cynnal, medde'r Beibl Cymraeg Newydd. Ond rwy'n licio Beibl.net hefyd, roi ni ddigon o fwyd i'n cadw ni'n fyw bob dydd. A mae hwnna'n mynd â ni nôl at y darlleniad arall, glywson ni'n diwedd, stori'r bara yn yr anialwch, stori'r manna. Duw yn rhoi digon i'r bobl i'w cynnal nhw am y diwrnod. Roedden nhw'n trio cymryd mwy na digon, wrth gwrs. A oedd dim angen, nad oedd i angen arnyn nhw, ond ath hynny'n wastraff os ych chi'n cofio'r stori. Mae Exodus yn dweithio ni, pan maen nhw'n trio cadw fe, roedd cynron yn datblygu ynddo fe, maggots, ac roedd e'n drewi. Mae yna ddigon. Dim ond i ni ei rannu'n gyfartal a theg. Be sy'n rhaid gwneud yw mynd i'r afel a hunanoldeb a thrachwant a diffyg ymrwymiad i ddelio â'r broblem a diffyg tosturi. A mae yna bethau syml gallwn ni gyd i wneud. Gallwn ni gefnogi ymgyrch Marcus Rashford am brydiau bwyd i blant o dan anfantais am un beth. Allwn ni godi llais dros y rai sy'n dioddau newyn a diffyg maith yn ein byd ni. Ac yn erbyn y systemau bwyd anheg ac anghyfiawn sydd yn ein byd ni, sydd yn cadw cymaint o bobl mewn clodi ac yn gyfrifol am ddiffyg bwyd. Gall pob un ohono ni'n fwy yn fyw, gall pob un ohono ni'n fwyta'n fwy ystyrlon a gwneud y dewisiadau sy'n ecolegol gynaliadwy. Allwn ni gefnogi ein banc bwyd lleol. Allwn ni brynu ein bwyd yn lleol a chefnogi ein ffermwyr teuluol. A gallwn ni gefnogi'r mudiadau a'r elusennau sy'n gweithio i ddileu newyn a diffyg maith yn ein byd ni. Rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw, meddai Iesu wrth ei ddisgyblion. Ac mae'n dweud hynny o hyd. Mae diogelu bwyd yn fusnes i bawb. Gadewch i ni weddio. Dduw'r Creawdwr, cymell ni weithio gyda thi i greu byd lle gall pawb fwynhau ffynonellau digonol, o fwyd iach a chynaliadwy. Byd lle nad oes neb yn gorfod byw gyda ffrinder nac ansicrwydd bwyd. Dduw'r Gwaredwr, achub ni, rhag systemau gormesol ac anghyfiawn sy'n cael eu cynnal yn enw elw a ffyniant materol. Ysbrydola ni fod yn rhan o ymateb byd eang, fydd yn rannu adnoddau'n byd yn deg, ac arwain ni geisio partneriaeth gyda phob un sy'n rannu'r weledigaeth o fyd cyfartal a chyfiawn. Dduw'r Cynhaliwr, nertha ni i gynnal yn gilydd, gan helpu ein brodyr a'n chwiorydd ar draws y byd, i greu cymunedau mwy gwydn a chynaliadwy, fydd yn gwarchod adnoddau naturiol yn deuar, yn hybu iechyd ac yn gofalu am yr hinsawdd. Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr un yn dysgodd i weddio am ddigon o fwyd i'n cadw'n fyw heddiw, maddau ein hunanoldeb a'n trachwant, ein ffyrdd farus a gwastraffus, a'n dihydrwydd am dynged yn iwynog a'r bregus. Helpa ni i edifarhau a newid ein ffyrdd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, cwbl o bethau chi feddwl amdano fe'n ystod yr wythnos. Cwbl o ddywediadau sy'n gysylltiedig â diwrnod bwyd y byd. Bwyta i fyw, nid byw i fwyta. Eat to live, not live to eat. Dylem chwilio am rywun i fwyta gyda nhw, cyn chwilio am rhywbeth i'w fwyta. A gadewch i ni fyw'n syml, mwyn i eraill yn syml gael byw. Reit, nawr te. Ni weld os gallwn ni fynd at yr emyn arall sydd gyda ni orffen.
Iawn. So, a munud, sorry. Just dod â hwn o lan eto. Un sleid bach i orffen. Gweddi i orffen de. Ddiw gras a threigaredd. Rydyn ni wedi troi'n genedl o brydiau parod, bwyd cyflym a phopeth gellir ei fwyta. Ac anghofio beth yw bwyta i fod yn iach a beth yw cael digon. Atgoffa ni o'r bara yn yr anialwch. Y weithred o gasglu'r hyn sydd i angen arnom heddiw, gan ymddiried yn ddiolchgar yn dy ddarpariaeth ar gyfer y fori. Cythrybla ni, wrth i ni gofio bod rai sydd â digon a rai heb ddim. A helpa ni sylweddoli na digonedd o fwyd sy'n gwneud gwledd. Yn ytrach mae'n wledd, pan geir y sicrwydd fod croeso a lle i bawb wrth y bwrdd, a phawb yn cael rhan yn dy ddarpariaeth gyfoethog di. Amen. Dyna ni, diolch yn fawr iawn i chi gyd.